guys, so natagaron sa Bicastro. Nato mga kauban nga patanon. Oh, pari-pari ko nila guys kay mo nilang kwarta oh. Kapay kulang pinta. Diay na unta ko pero saan naman? Di droga daw. Bola di droga. Bola. Ah, Droga muna bago bola. ah, okay, bola ni. Mo nilang tima lord, tima. Droga muna bago bola. Oh, mo ni sila guys, mga dating lulong. Ngayon tumutulong. Pari-pari ron. Lima-lima rin eh. Alay na kay Ni sila guys, dugay kay magsugod kay dagang kichika. Yawa pila mi diri. Nagasilos oh. Ara. Yo yaro. Rep. Okay. Okay, jambol, sugdan na to, sugdan. Gunit sa bola na, gunit sa bola. Ano man eh? Oh, ara. May mga player guys. Di man mga dagway guys ah. Ay, new character. Unlock. Yeah. Okay, ready. Pamahalanganin last ball. Jambol. Okay. Tubula. Nice block by Kaamulan. Walis. Ong-ong, panalay. Kita mo dadi sa Pass. Boy, kita ka nakapasok. Shout out ko Biloy, shout out. Shout out ng kapo ka. Oh. Yay! Nice kake. Laga, akin na highlights. Tiyo mama. Oh. Ah, sorry boss. Bossing, to mga bossing, tulog ka bok. Ay. Foul! Okay ra ka, Ke? Oh, ay trigger. Okay ra ka? Oh. Ah, wala, okay ra ka. Foul! Basket! Good! Wala may kayo. Sige. Atake. Bang! Bang! Binawian ang dos! Laka! Foul! Walis! Shoutout ko kang Bibot Bernaldez magpaliga. Ah, shoutout. Naglalaro dito Ma, anong ulam? Ma, meron ng ulam. Imura moving! Foul! Counted! Kaya na, ang intense ng laban boy. Oh, dikit. Iguales! Patay! Bang! Sapon! Bulara! Grabe bay. Okay, congrats. Grabe bay, winning game. Bodong. Congrats. Wala na, lingan niya, imong gitonting. Technical. Okay, next game, Sumbagay. Next game, Sumbagay. Kana. Sige. Kana, Bagay next game. Kana. Ah, wala. Postpone.